Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing, tơlơi anai kơ lĕ mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê, ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Tui kâo kiăng tơña ih biă, adơi ah, kơ tơlơi kơnuk kơna ñu kiăng iâu adơi đeh ta. Ƀôdah bruă hơget lĕ, yôm tơm ñu iâu anai pơ să, ƀôdah pơ huyện tỉnh hrơi mơgi, anai jing lơ 13. 13. Hrơi mơgi jing lơ 14, ñu kiăng iâu hơdră hơget, mơi ƀu dưi thâo ôh, lĕ sang anŏ kơ pô kơ kăn thâo lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă ñu iâu, ñu kiăng hmâo hrăm ar mơ̆ hă. Tui ih hmư̆, ƀôdah ruă ruê hiư̆m ƀai. Tui kâo ƀuh tơlơi kâo ta čang thơr mơdah đĭ čang tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo ơi. Lĕ anŭn tar ƀar mơnuih lŏn ala čang kơ ƀuh. Ƀuh klă kơ hơdră Yuan ngă, Yuan klin, đai kra anai. Yuan ngă, ngă eo mơta, tơmô hrăm ar, tơmô tơña Yuan dih, ñu đŏk yơh ôn, yơh bui mơnŭ. Mĭt yơh mô ôn sao anŭn ñu ngă, ñu čang. Yuan klin anai. Anai mơ̆ mrâo anai mơ̆ tơm ngă tơjuă ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơnuih ană Dêga ta, mơnuih pô lŏn mơ̆ luă gŭ sĭt sĭt ta. Yuan klin anai. Anăn ñu lĕ, ană Y Bôi, Y Thiêp ană ñu. Ngă bruă pơ să. Y Thiêp ngă. Thiêp. Anŭn ƀiă anŭn ƀă sang mă hlăk kơ anŭn. Tui kâo anŭn. Lĕ anŭn hră anai kâo čang anŭn dah đĭ ƀă UN. Kâo čang gửi anŭn ƀă UN dih. Hră anai. Mă mơ̆ng mơgi dơ̆ng kâo lăng kơsem dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ng ñu, anai ñu čang ngă dơ̆ng. Kâo čang tơm hrăm ar kâo čang bằng chứng anai kâo mơ̆ lĕ mă lĕ bằng chứng anai. Rup anai. Ƀĕ rup ƀuh tŏ. Ƀuh lĕ rup. Rup tŏ anŭn. Ñu nao ưm anai, nao ngă mă hlăk. Anai kâo pah pah ih dơ̆ng tơña ih dơ̆ng anŭn, ñu anŭn hlâo anŭn mơi iâu anai pơ să, ƀôdah pơ huyện anŭn. Nguyên nhân Yuan pia lĕ, nguyên nhân lý do hơget lĕ ñu iâu hmâo hnal mơ̆ hă, bruă hơget lĕ. Lĕ mă hlăk ih lĕ. Ñu soh lĕ. Hơget mă hlăk. Lĕ mă hlăk kơ phă rơ̆ng ñu lĕ, ƀing mơ̆ng huyện dih čih nao hră ñu lĕ. Čih nao hră lĕ phă rơ̆ng. Anŭn phă rơ̆ng phă tơlơi ñu lĕ. Pơ mă hlăk kơ rơ̆ng phă tơlơi pă mơ̆ lĕ. Lŏn hma tŭn ơi yă mơ̆ng đưm dih. Mơ̆ng 75 ngă dih truh pơ rŏ hĭ anai. Pơ ñu hơi mơ̆ nao mă mrâo anai mơ̆ Yuan. Nao mă să El Sai anŭn ka ƀu mơ̆ să lah, anŭn lơ lah, să El Sai anŭn, yua lĕ đưm mơ̆, năm 2099 anŭn, 2000 anai. Anŭn lah ngă mă să lah. Lơ lah să Čư̆ Rơkom anŭn, mrâo mơ̆ ngă să Čư̆ Rơkom anai, tĕk anŭn tròn 7 năm dơ̆ng mơ̆ jing tĕk anŭn mơnam dơ̆ng. Jing tĕk dua jing. Tĕk jing tŏ jing mơ̆ să El Sai dơ̆ng. Ƀing hơi Yuan anai, ƀing ană Y Bôi anŭn, kâo lĕ Y Thiêp mơ̆, ƀing anŭn, Y Mai hơi mơ̆, ƀing Y Khơi anŭn. Tơdet tơdư̆ anai lah, mrâo anai lah. Mrâo anai lah. Wơ̆t ngă mơtông, ngă mơtao. Hrip ƀơ̆ng drah ană ƀôn sang. Anŭn, anăn anai čang công an huyện anŭn lah. Y Nguyên. Nguyên. Y Nguyên. Pô đĭ dêh dua čô lah. Y Nguyên anai pô čơ anŭn. Công an huyện ñu. Pô kơ tlôn anŭn lah. Thiêp. Y Thiêp. Y Thiêp. Công an xã ñu mrâo anai tơdet, mrâo anai mơ̆ lah. Thâo, yua tơlơi thâo lĕ wĭt tơ. Tiap anŭn ngă anŭn kơ ƀôn sang kơ. Anai. Thâo lĕ wĭt tơ. Thâo lĕ wĭt tơ. Anai kơ črep ƀôn sang lĕ anai mơ̆. Ƀiă mơ̆ hrơi mơ̆ Hà Nội ñu tơ mơ̆, djă ƀiă kơ anai anŭn. Anai plơi pla lŏn ala ta dih. Mă lŏn ala ta, mă kem tâo ta, krư̆ ƀôn sang ta, mă thu ƀôn sang ta lĕ mơ̆ ƀơ̆ng lah. Lĕ mdrŏng anŭn mơ̆ mơ̆ng Hà Nội dih. Anai kơ črep mă mdrăm kơ anăm ƀôn sang tiŏk. Ôn nŭ ta, lơmô kơbao ta. Anŭn pơdjai met wa khŏm duôn ta. Mă lŏn ala ta sĭ Trung Quốc lĕ, lĕ mơ̆ mdrŏng hĭ anai, lĕ mơ̆ mdrŏng lĕ. Mơ̆ mdrŏng, Yuan. Mơ̆ bruă, Yuan klin. Yuan klin kơtư̆ mơjuă ană plơi pla ƀôn sang anŭn. Yuan kra anŭn. Anai, anŭn Y Khơi anai lĕ, mrâo anai mơ̆ Y Khơi, tơdet mrâo anai mơ̆. Hĭ anai ñu ngă xưởng gỗ phă kem tâo ƀu ñu. Lĕ công an lĕ anŭn lah. Công an ñu. Ngă xưởng gỗ đing kơ tlôn anŭn sat anŭn, đing kơ anŭn nhà máy hạt đào anŭn. Đing kơ tlôn gah đing ƀôn du mơ̆ anŭn. Ngă xưởng gỗ keo đet keo prŏng blơi abih mơtam yơh ñu ngă. Tiăm ñu lĕ ƀôn sang kơ phă. Anai kâo lĕ. Dua dơ̆ng kâo či lĕ kơ ƀôn mơi anŭn ñu lĕ. Anŭn, gah ƀôn đing kơ ƀôn hiu anŭn. Đing mĭ, ană mĭ ƀơ phơi ƀing anŭn, ñu lĕ anai. Mă ču kơ nao ngă mthưr đĭ lah, ngă mdah đĭ. Anai jŏng. Abih bang kơ mthưr anai lah, kơ mthưr ƀu abih bang ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ anŭn abih bang mơnuih lŏn ala ƀuh. Yơh, yơh. Yơh lĕ ngă mă yơh ñu mơ̆. Krăp sĭ ƀôn sang hơčâo mơ̆ ƀơ̆ng mă prăk Yuan anŭn. Pơdjai ană plơi pla ƀôn sang, sĭ ƀôn sang anŭn. Yơh, yơh. Ta tơmŭt ñu anŭn ta. Anŭn yơh. Đing ñu hơi anŭn sĭ ƀôn sang. Yuan brơi mă lĭt tơpai, hơtuh prăk. Sĭ yơh ƀôn sang, anŭn ƀă brơi brơi yơh. Kâo anai rĭm hrơi kâo mơdah đĭ brơi ƀă abih bang tơdet tha ƀing lơmon, ƀing lơwen lơwơ, ƀing ƀuh klă, ñu ngă ơi. Ƀing tơngil lĕ, mơta ñu ƀuh. Anŭn kâo mơdah đĭ kâo phaih đĭ kơ Yuan ngă, kơ plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ ƀing tơngil lĕ mơta ñu ƀuh. Pô ƀing bum ta lĕ ƀing ngă ñu mơ̆, anŭn kâo phaih đĭ. Kơ tơlơi Yuan ngă pơdjai ană plơi pla ƀôn sang krư̆ ƀing đaŏ. Krư̆ ƀing đaŏ ană plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ anŭn ngă hmam dih krư̆ mơ̆ hŏ. Yơh mă yâo kơ. Mă yâo kơ ta brơi anăm dih. Ƀu mơ̆ rup kơ. Lĕ anŭn pô ƀôn sang đĭ dih pơklŏng lĕ thu mơ̆. Tơlơi anŭn ñu lĕ, tơm ñu lĕ kâo anŭn, ngă mă ču kơ anai, ngă mrô anai, ngă mthơr đĭ mơdah đĭ. Kơ mơdah đĭ yơh, Yuan ngă kơ ta. Mă lŏn ala ta. Yơh anai anai ñu ngă anăm mơi adơi kâo. Anăm mơi kơ mơ̆ hră mơi arăng công an lah. Yơh anai hră mơi, bruă anai bruă anai hŏ, kơ arăng bưp bruă anai bruă anai hŏ. Anŭn arăng mơnuih mơ̆ tơlơi mĭn, lĕ mơ̆ hrăm hră lơgơi lĕ. Anai, tui mơ̆ lĕ, anai eo mă djơ̆ ôn anŭn, djơ̆ đôh mă djơ̆ mơnŭ anŭn, anŭn ngă kơ ană ƀôn sang, tui mơ̆ tơlơi pơtô, ngă ta mơsĕ mơnuih tơmơ̆ nua. Djơ̆ mơnuih tơmơ̆ nua, mơnuih pô lŏn ala ta. Anai tơlơi abih bang bruă. Ñu hơ̆ ƀơi anăp arăng ñu lĕ, hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc ñu lĕ, tự do ñu lĕ, brơi lơnge, brơi tơlơi gih gal ñu lĕ, brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tui mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr lĕ. Arăng nao anŭn, anŭn. Ñu ngă huĭ yơh. Ngă mpŭ yơh. Mơ̆ anai arăng wĭt anai, nao tơ yơh, juă ƀôn sang tơ yơh. Ih ƀuh tui mơ̆ tơlơi djơ̆ lĕ. Jăm arăng thâo yơh, bruă jơ̆ ngă. Anai arăng lĕ đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ cộng sản làm ñu lĕ. Còn cộng sản nói một đằng làm một nẻo ñu lĕ. Anŭn bruă cộng sản anai ngă anŭn. Mơ̆ bruă yang sa cộng sản. Cộng sản sĭ lŏn ala ta. Pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta. Plơi pơtao riă. Plơi pơtao riă ñu. Ƀôn pơriă ñu. Ƀôn pơriă. Mơ̆ng đưm hlâo anai. Kơyâo ƀơ̆ng mơ̆, pơsơi ƀơ̆ng mơ̆. Mtao ƀơ̆ng mơ̆. Mtao ƀơ̆ng. Čuah ƀơ̆ng mơ̆. Ƀơ̆ng abih yơh. Ñu lĕ thằng tộc ăn chuột ñu lĕ. Ƀing ñu ƀơ̆ng hĭ anai ƀơ̆ng abih. Prao la e ƀơ̆ng mơ̆. Prao anŭn ƀơ̆ng abih yơh. Hơdôm hĭ ƀơ̆ng mơ̆. Ƀơ̆ng abih mơ̆ lah. Ƀuh tơngah lĕ ƀlŏr la dih. Yuan klin đai kra anai. Kâo lĕ, kâo yua tơlơi anŭn kâo bĕ lah, kâo hil bĕ lah Yuan bĕ lah. Anai tơlơi abih bang bruă arăng lĕ ƀu dưi čere dưi. Samơ̆ bruă ñu ngă anai. Bruă ñu ngă anai lĕ kiăng. Anai hă, thâo čĕ đăm čĕ. Kiăng. Đăm čĕ ôh, bruă Yuan ngă anai. Kâo pơtŭ yơh. Anai kâo tơlơi kâo ƀuh anai, tơlơi kâo phaih đĭ čang kơ abih tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo. Ƀuh klă ayŏng adơi kơ mơi ruă ruai anai ayŏng adơi. Čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo. Lĕ anŭn čar tač lơngiao, ƀing tŭ mơ̆ tŭ. Boh čar anai. Lăng hơdră Yuan ngă anai. Anăp anai dơ̆ng lơ 16 tơ ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao anŭn mơ̆n ur krao. Ur krao. Kâo hơ̆k mơak. Lĕ anŭn pĭt mơ̆t mlam, lĕ abih bang anai kâo khŏm dŏ ta, tơdah ƀơi čar Việt Nam ta dih. Wơ̆t ƀơi Campuchia, wơ̆t ƀơi Thái Lan, wơ̆t ƀơi Philippin, tơdah lu anih anŏng anŭn. Dơr ê lĕ, kơ met wa khŏm dŏ ta năm ki, dih, lơ 16 anai. Lơ 16 anai. Mơ̆ blan tơpăn anai. Tơdah dơr ê lĕ, čang Ơi Adai pap djru mơgang ta. Abih bang bruă ta ƀuh laih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khŏm dŏ ta lĕ, tơlơi plư lĕ, tơlơi soh. Dŏ ơi yă ta mơ̆ng đưm. Ta hĭ anai kơnang rơkâo kơ arăng krap brơi. Mă mơ̆ng anai pơ anăp ta čang ta gir, ta thâo mưn, ƀuh laih tơlơi arăng ngă kơ ta. Brơi ta thâo mưn, thâo huĭ. Đăm lĕ hrơi dŏ ta Campuchia, mơ̆ hĭ Yuan dơ̆ng mơ̆. Dŏ pĕt hĭ mơi. Hrơi hĭ ta anŏ Thái Lan, mơ̆ hĭ Yuan dơ̆ng mơ̆, đa dŏ hĭ ung Yuan dơ̆ng đa. Lĕ đuaĭ kơ Yuan lĕ dŏ Yuan dơ̆ng. Anŭn, lăp pơ dŏ pơmĭn. Dơ̆ng đa dơ̆ng anŭn ƀơ̆ng yua anŏ Yuan dơ̆ng mă anŏ Yuan. Anai lĕ ta ƀuh thâo mưn, ƀuh thâo huĭ, thâo plih lĕ. Yuan hải ngoại plai ƀiă, ƀơ̆ng Yuan cộng sản ta lĕ ƀiă, mơ̆ Hà Nội dih ƀiă. Plai dih anŭn. Anai ta lĕ anŭn anŭn. Ñu hơi lĕ ta pơčere ñu lĕ, ta pơčơlah ñu lĕ, pơkah đa phe djoi ñu lĕ. Tơmơ̆, mơi lĕ anai čang kơ ƀing ih thâo. Tơdah mơi pơkôt, mơi anŏ brơi kơ ƀing ih anŭn mơi ƀu khĭn lĕ. Anai mơi kơ lĕ, anai mơi lĕ abih tar ƀar lŏn ala čang ƀuh, čang thâo. Tơlơi anŭn. Arăng pơkôt, anŭn lah, pơčong dua. Tơlơi anŭn ñu. Anai tơlơi anai lĕ, anai lĕ abih bang thâo răng thâo đuaĭ wĕh. Ta đuaĭ lĕ mơ̆ng anŏ arăng ngă sat, čăm pĭ pet ta. Pơ ƀing đa. Tơmơ̆ tơlơi soh, mơ̆ tơlơi truh ôh. Đa arăng, đa hrơi truh pơ anai đa đuaĭ wĭt dơ̆ng đa. Ñu pơsor ngă kơ ayŏng adơi kơ plơi pla kơ. Anai yơh abih bang tơlơi. Mơ̆ tơmơ̆ pô lĕ anai ñu lĕ. Ƀing anŏ đuaĭ abih lĕ čang kơ anŏ mdrŏng lĕ čar Mi čang kơ mdrŏng. Yua ta ƀuh Yuan dŏ lŏn ala ta mă čăm ƀing krơ̆ng đal ta dih. Yua ta ƀuh lĕ ñu lĕ, lĕ kơ ta čang mdrŏng. Brơi Yuan đuaĭ ƀơi anai. Yuan rŭk đuaĭ ƀơi anai, ta ƀuh lŏn ala ta. Lŏn ala ta ƀuh yôm, ƀuh nik nak ñu. Anai ta thâo đuaĭ čar ala anai lĕ. Anai tơlơi rơngot, tơlơi hning anai ñu ƀu thâo, ñu ƀai ñu lĕ ta. Ta kơ mơ̆ tơlơi rơngot. Ta thâo brơi tơ ñu dih. Mơ̆t khăp tơm tơlơi mĭn ñu. Mơ̆t khăp yơh, ƀing ñu anai kơ lĕ. Pơtao ta thâo taih, ta ñu pơčah ƀiă lah. Anŭn kơ lĕ anŭn. Kơ lĕ đŭng mluk kơ Jrai, ƀu kơ Jrai mơ̆, anŭn kơ ƀu khĭn lĕ mơ̆. Kơ lĕ anai jing ñu mơ̆ ƀing ñu hơi mơ̆ anai. Đa lĕ anai lĕ đa. Lĕ đŭng mluk yơh Jrai. Đa dơ̆ng lĕ anŭn. Kơ ta Jrai, ƀing ta Jrai, lĕ mluk ƀing ta Jrai. Lĕ mluk ƀing Jrai. Anai anŏ arăng khan mơ̆ lĕ. Anŏ Jrai kơ. Lĕ ƀing kơ đăk tơ diai. Kŏ ta đŏk. Wơ̆t hĭ ñu mơ̆ khul čô. Anai anŭn anai. Pơ kơ ƀu thâo anăm brơi brơi anai. Jrai kơ kơčô kơ anai anŭn anai. Phŏk, phŏk, phŏk. Phŏk kơčô yơh. Kơ lĕ rơngot yơh, rơngot anai ñu đa ƀơi pla ƀôn sang. Yua mơi pơhiăp brơi kơ ayŏng adơi, ƀơi met wa khŏm dŏ anŭn, yua mơi pơhiăp phat đia. Lu mơ̆n đa met wa khŏm dŏ lĕ kơ mơi. Mơi yua tơlơi anăk mơ̆n ƀing ih, anăk čô ƀing ih, tơlơi mơ̆n ƀôn sang ih mơ̆n mơi. Mơi lĕ anai čang abih bang ta thâo răng thâo wĕh. Lĕ anŭn mơ̆ tơlơi gum gôp, mơ̆ sa pran sa jua sa ai. Lĕ anŭn lơ 16 anai met wa khŏm dŏ ta tơdet tha ƀing lơmong, ƀing lơwen lơwơ nao. Tui nao kơ ƀuh, rơkâo. Čang kơ Ơi Adai pap brơi, lĕ anŭn pơgang brơi lĕ nao. Anŭn abih bang ƀing ta dơ̆n ơi lĕ ba. Yơh lĕ. Anŭn abih bang met wa khŏm dơ̆n mơ̆ prăk kăk gum djru. Mơ̆ čang hmang, mơ̆ tơlơi čang hmang ană plơi pla ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang plơi pla ta anŭn ƀu nik nak ƀu jing biă ñu. Lŏn ala ta dih. Tơlơi abih bang bruă anŭn ta đuaĭ anai anŭn ƀu tơlơi. Hlơi lĕ ñu čang pơdrŏng. Tơlơi lĕ ngă lŏn ala. Pơdrŏng lah lŏn ala ta lah. Pơdrŏng. Ih lăng lŏn ala ta meh ta hmâo mơ̆ hŏ. Kơ sar, kơ sar ta pơsơi. Pơsơi ta hmâo mơ̆ hŏ. Laih dơ̆ng kim cương ta hmâo mơ̆ hŏ. Ơ lah. Ñu yua anŭn, kơ đồng đen anai. Đồng đen. Đồng đen hmâo mơ̆n anai. Laih dơ̆ng kơyâo pơtâo, yôm, yôm, yôm. Pơtâo yôm mơ̆n. Ƀing čuah, ƀing anŭn, anŭn. Yôm mơ̆n sĭ pi yơh. Pơdrŏng lu ta. Anai tơlơi abih bang ta lĕ, lĕ nao čar arăng čar adih. Ta đuaĭ huĭ kơ, đuaĭ mơgang kơ arăng, đuaĭ kơ arăng tĕ pơdjai ta, arăng mă krư̆ ta, mă čăm piêng ta, anŭn, anŭn mơ̆ kơ đuaĭ. Ƀing ih ƀu thâo, ƀing ih mơnơ̆ng pĕ anŭn. Mơi kơ ƀuh, mơi kơ lơngot, mơi kơ. Ƀing ih mơnơ̆ng pĕ lĕ ngŭk ngă, kơ ngă ƀing ih ƀu thâo, ñu djik jơ̆ng dơi anai, lĕ jơ̆ng dơi adih. Lŏn rơngiă tlem ang pă ñu nao. Pă ñu nao lĕ. Anŭn pă ñu nao. Ñu kơ čang mơ̆n lah. Ta tơm plư tam thâo yua čô ta lĕ. Anai, sĭ anăm, anăm wai lăng lŏn ala. Anăm wai lăng čô ta. Ta ƀu djăp mơnuih mă bruă ôh met wa. Tơlơi anŭn mơ̆ wơ̆t măt pai, wơ̆t wên vô čô kiăng tŭ tam mơnuih biă. Ih ƀuh lăm sa boh čar, sa boh huyện, sa boh plơi, sa boh xã ƀôdah ta lĕ anŭn yơh. Prŏng lŏn čar. Pơmĭn sa ƀing đaŏ, sĭ ta djăp mơnuih. Pơmĭn sa ƀing rơgơi, sĭ ta hmâo mơnuih. Wơ̆t abih bang ta gum bit mă bruă. Ră anai kơ mơi čih arăng ñik, met wa khua mơtuan ta đưm đă hlâo, djai pơala brơi kơ ta lĕ. Pơ ta ră anai hiư̆m pă lĕ, brơi ta gum gôp bĕ, brơi ta mă bruă bĕ, brơi ta djru bĕ kơ ană ƀôn sang ta, kơdŭm pluh thŭn ta kiăng hơdip. Rĭm rơnŭk đưm đă hlâo dih, sui thŭn laih ta djai yua kơ arăng. Sui đưm mơ̆ng hlâo dih laih ta ngă hlŭn, truh ană biă ta ngă hlŭn kơ arăng. Tơdah ta ƀu ngă ôh ră anai anŭn. Ta ƀu hmâo lŏn ala, hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo kơnung djuai ta hĕ. Abih bih hao yơh. Anŭn mông anai tơ ayŏng adơi kơmơi hiăt lĕ, abih mông laih, anai 11 mơnit, 12 mơnit laih. Bơni abih bang ayŏng ƀôn sang Jrai News Free, thâo ană ƀôn sang ta. Brơi ih pơñen klă kơ bruă Yuan hiư̆m plư ih, tơdah ñu iâu ih nao pơ xã nao pơ huyện. Brơi hmâo hră mơar. Thâo anăn pô, bruă kơt ngă soh ih iâu. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.